4, 3, 2, 1. I gledaš. Stavili pive i Coca-Cola na paradajze. Isto ko jučer. Ali žene pokretno. To je kad ne razmišljam. Opet oni trpaju onu kopaščicu umjesto da špek režu. Jel ti možeš oladiti? Kako to ono to priča? Ono to priča. Ne znam. Pogledaj, s kim naučila to pogledaj? Ja nisam ništa rekao, gledaj. Hoće reći da nas je Miro pogural s malo.
ograda! Ograda, perac! Skok ograda! Perac, ogradu, skok, molim te! Ove, ajmo! Odigni glavu, idemo! Daj čuje da pjeve! Pustimo ti da se nemo vidite! Ide! Daj mi krenove! Pusti malo krenove, pusti glavu! Skok, nema mjesta! Ide! Stazi preć! Ostani na ovoj stazi, dobre! Dobro, preć! Pusti glavu, idemo!